Este es el mapa de Estados Unidos, como ha terminado, si entendemos los distritos electorales, después de la votación que ha tenido como triunfador a Donald Trump versus Kamala Harris. ¿Ven ustedes las pequeñas manchas azules? ¿Sí? Está Nueva York por ahí, está Boston, son pedacitos, ¿verdad? Esas manchas azules son las ciudades, en algunos casos más importantes, las urbes, las metrópolis, nada más. Todo lo demás ha votado por Trump. Todo lo demás, el campo, la gran mayoría de ciudades pequeñas, medianas grandes, todas esas han votado por Trump. Las manchas azules que ustedes ven son las que han votado por Kamala Harris. Son las que hacen todo el ruido. A ver, todo el ruido que ustedes ven en redes sociales, el ruido de la supuesta conciencia bien pensante, ¿verdad? Los morales, las alturas morales de los que tienen la razón, los que te dicen qué cosa es lo bueno y todo es el malo, están ahí. Discúlpeme, voy a dar una opinión estrictamente personal y esta es una opinión estrictamente personal que no necesariamente tiene que ver ni siquiera con mis hermanos, ni con mi iglesia, ni con... Es estrictamente personal. Esos que están de azul son los que le han dado culto, por ejemplo, al aborto. Esas pequeñas manchas azules son las que le han dado culto a la diversidad de género. Ahí está. Son los que le han dado culto a la hormonización de niños de 9 años hasta los 12. Esas pequeñas manchas azules son las que están a favor de castrar niños que se creen niñas cuando dicen que tienen 9, 8 años. Esas pequeñas manchas